Phaya kho Phasti ko ang sok phai ting to ha Phasti dai ti sok phai ne ka tang ne ler ha ka kisha gari rok ma thoya ba da ko phai sok bi Phai la hande no khola Phasti pa mala le do khang na hai sang na borang nas bunya kana singra ba ro kodong ma sok gari za ma ler ko kisha ba dia khang ne bahai rok tong ba ka han de to ka ma tong sai ne ble te bai ka ma tong sai ba to ma sa man ni ke live ro ne bang le bahai ro hiwan sok tong bo lai ba kisa tam hai sa snai sabarok bo mo sin paran sible amba an ban hu sible te khorok sa ke bon login na ka okle pro le phayta yong sonoro apa pro boni ka le pok lang jang hi ati sai le tongo bong na ka ang ka ba mo sible bri ha te sible o aten loge hi tong na de nai thong bu le okle pro le phay sin no kan ta ya yang bo borom boni yang ding sin yang mesin para tola ding o ku na phai ding hi sajak ba ani ati ku na ni sok phai man ka bo borok sin laijak sin khe sin laijak okle pro sin no ro sa si mai chai thong hile sin no kan ro phai ta yong sonoro ke ba ke ang ba hai hu ka ya ani bu bri do ko ro kri khoba sung pharo gra le bunu ang le ple sajak tong hata mo bri no de uti pro lai thang no uchi tau ku nan phai no na khen hai thap pai ne boni ba sido sang manal ne ko ya boni ko ro jak ro de tong tak ba joto srai be sa ang ke ko ro nai ro tong bai ble ke ba sang manal ne sang lai gra dikan ke ke ba soi ke ba sa ble ang tak lai ro kha na kha ba nai kha tong sin ya no no boyo se thang ja kung nai ta bole srai sa ko ta sa si thang lai sin no go sa la go thang ha ba to thang lai sin ka sung te ta khai tong sin an bu musuk tong go musuk mang ne benan si roi ro ja mai me ro sa ma sung ne kha musuk ang ba nai tung man nai ne kho ba khana ro go sin no phai dika birai ma tong phani ka pang tin ni sari sung nai ne ni ta o atin khok sing ke phan na kisa ke sung nai we ta khai nai gra dika ya atin khok sing ke sung nai ni ka ang kisa las ma haim ble sung an kisa las ble atin ni log le thang de pai la khai ko bla nok se to kho yong trok leng khe bo sok tun thang gu pan ta ni ba ta hi birai tong di ko marok khai tong bo nok si sri hai tong la ha ka nok ro be rai tong phai la ya somoi rok ma ya ba mi a se phai ma ba asok di ang phai sa kok sing nai khe sa je ye ding na ta sa za ge sa za yang ya sam mang ma hai khe phai man ta la sa di sa je ro ke de ro jo le jak ati ba sang hang sa di sa za yang ya sa di ka ang kok sam chung man ke hai si non ni para ro go ni ko ro jak do tong sing nai lan hi phai man ke roi tak jora te le ke roi kho tak ni bri ro ba license pro hin ganang ga ba ke roi kho gari ka pau ro jak do kri kho ma yar ba su kol khai bar bar kat kha khai biang thang tong The person you are calling is currently mo haka ngliang bisa sama liat thang pas ma nai gras na kol sima khai figras na ke tei waisha tuma khosa yang yar ba The person you are calling is currently busy. Please call again later. mo hake nglia ka nai tuk ma nai gras na ke biang rok thang kha bon oro pha thang gi matman yani juda na kosol bo phasing na khanai phasma nai gira na le ase ya no bisa sai tong ma si bole hai je ang hajang ma no khe si haka na nai pai khana ma lai gra lang ta le ani ba ta mo ha ang sunas nai che ka phan
제가 안 생나 속는다 야 너로 소야 니니 바라보 거로 자고 래 그리냠래 그래? khana si thang nai hingke ba ano mobile number roi kelang manande kelang mah vừa jara ro pa ko ro salai trung tong ma ba nadi tong khat mon khai chadi 8536 98 71 71 56 si khai na gra ang khana ro call khai honai ka ko khana ta thang khodi mole te honi ho thang suk tong gra ma an vừa nó có sắm được cái băng mà bộ mắt thang rất này cái tiêu hóa ship rồi cái cái này cái thang này cái phải gì ako ang thang snai ka no di poro bu pung tong hamba đó eh